Ddaw tamatart "Nukni yakk yan ayd nga", tsfugla tmsmunt n Ayt Ɛisa i tdlsa d tnflit g tɣrmt n Warzazat s tmlda n usggwas amaziɣ amaynu 2967, tamɣra n umzruy tnna itturcmn g twngimt n Imaziɣn. Ɣiklli tsɣrm ɣassad ar ntḥtafal s iḍ n Nnayr lli ittṣadaf 2967. Ar nskar مجموعة من التقاليد, zud ɣassad iḍ n Nnayr ar nskar iḥbban. Iḥbban ma tn igan kullu ɣaylli d ittnkarn ɣ wakal. Illa ma iskarn sksu, illa ma iskarn tarwayt, illa ma iskarn tiglay, lmuhim kul yan d uɣad-ns, illa ma iskarn ṭajin, lmuhim lɛada da nskar yat ttaqalid da s ttinin tibaṭcin. G uɣzdis n tfugla-d ɣ tusbedd yat tinawt n uzuzzer d umrar n wawal xf tmatart d usentel n tuzduɣt tadelsant ɣur Imaziɣen xf taɣzi n umezruy, tamlda tnna d ismatter kigan n inbyiwen d imerzuten. Nucka-d f tdimt n useggas amaynu 2967, lliɣ nḥaḍer g yat nnedwa ttaqafiya, ad testeḥḍar ttarix n Ayt Ben Ḥeddu, d lahemmiya n ṣṣiyana n lmurut ttaqafi w lḥaḍari w lmiɛmari. Imcinna tessudda yat tmeɣra taẓurant n uẓawan amaziɣ iɣrem n Ayt Ben Ḥeddu, tamlda n usfuglu tnna d isersen inbyiwen d ugdud-ns yat tgezzumt n usnefnul tnna ssadr kigan n inaẓuren. Ɣassad ttuskar yat ssehra lliɣ mun lmumttilin, lfennanin imaziɣen, ɣ ssehra-ad ittuskar-asen yan ttekrim, kraygat ɣ lfenn lamaziɣi, lɣina d ttemtil u ljanib lmesraḥi. Ad tga ddawra tis snat as tneḍḍam ljemɛiya iḍ Nnayr, nḥess-as lahammiya-ns بالنسبة للمنطقة، بالنسبة للأجيال الصاعدة، بالنسبة للثقافة-nneɣ بصفة عامة. Ar teqqim tmelda n ixf n useggas amaziɣ yat tsulft n wumuẓ g wakal d tmyurin n tẓuri d tmitar n tudert.